A dyma ni y Merlod Cymreig sydd yn y canol yr meirch dros 4 oed. Ac mae'r enillydd wedi ddatgan, dyma ni. Yn mynd ar garden goch heddi yn y prif gylch, Heniarth Derindu. Allan o'r march Heniarth Woodwind a'r gaseg Rhoson Dorti. Heniarth yn frydfa i ni'n clywed yn aml iawn ydyn ni. Wel, dyma ni wy'n credu bod gyda ni enillydd hynod o boblogedd ar ddydd Iau ac yn dangos 'i hun yn berffeth hefyd. Mae ni Heniarth Derindu, y march 4 mlwydd oed a throsodd buddugol yn yr adran B y Merlod Cymreig. Llongyfarchiad y mowr iawn iddyn nhw i gyd.